dimakan strike. Gila, akhirnya kita dapat 2 ekor nih guys. Misi mancing 2 ekor ikan jair udah selesai. Sekarang kita mancing ikan jair. Posisinya ini aku udah di sawah dan aku udah nemu spot juga. Kita bakal mancing di semak-semak ini karena kelihatannya banyak ikan yang sembunyi di semak-semak ini. Rupanya spot ini banyak ruak-ruaknya dan kalian lihat sendiri kan. Jadi kemungkinan besar spotnya masih asri, berarti banyak ikan babon di sini. Kita tungguin aja sampai lumutnya benar-benar dimakan sama ikan jair. Nah, kan umpan lumutnya udah dimakan nih guys. Langsung saja strike. Guys, kalian lihat tuh, kita langsung dapat ikan jair ukuran babon. Gila, mantap banget.